Менди-силер, эргим көрүкчүлер, бо хүнгү бистиң аалчывыс Эрик Олегович Норбу, Тыва национал театрының директорунуң оралакчызы. Бо хүн бисте аалдап келген. Эки хүннүң мендизи-биле. Эки. Ам бо хүн болза өг-бүле театры, өг-бүлениң иштинде ол театр деп чүүлдүң дөзү кандыг хевирлерге каяа турганын чугаалажыр деп турар бис. Эрик Олеговичке сөстү бээр-дир бис. Чүл дизе, бистиң төөгүвүсте, культуравыс, уран чүүлүвүстүң төөгүзүнде болза, театр уран чүүлү 20 векте тыптып келген, 1936 чылда тыптып келген чаа уран чүүл деп ынчаар шинчилеп, сайгарып, бадыткап каан мындыг чүүл болур. Ынчалза-даа бо бистиң улуг улустарывыстың бодалдары, улуг кижилеривистиң сактыышкыннары болгаштың улуг-улуг чогаалдардан номчуп, шинчилеп көрүп турарга, ол чүүлдүң эгези, театр уран чүүлүнүң эгези болза дыка ханы укталган дөстери, кончуг ханы чоннуң сагыш-сеткил культуразы-биле, культуразының болза чардынмас кезээ бооп, шуут чүс-чүс чылдар бурунгаар көшкүн чоннуң ажыл-амыдыралы-биле сырый холбаалыг кылдыр ынчаар көстүп билдинип турар. Чижелээрге, бис шынап-ла бо күскээр чугаалажып тура, Степан Агбановичиниң «Аңгыр-оолдуң тоожузунда оюннар» деп эгеге даянып алгаш, уругларның сайзанак оюнун, ол бис бичии уругларның хову театры ындыг, бичии уругларның бичии кукла театры кылдыр ынчаар көрүп турган, ынчалдыр чугаалажыгны, сайгарылганы болза кылып турган болзувусса, бо удаада ак ай үнүп келген төлээде бис база-ла театр көшкүн чоннуң амыдыралынга кандыг хевирлерге, кандыг хевир-дүрзүлүг кылдыр илереп чораанын чугаалажыр шак мындыг сорулганы салып алган бис. Ынчаарга бис шупту билир бис, көшкүн амыдыралдыг болза тываларга хөглеп, оюн-тоглаа үндүрүп, бир-ле мындыг, орустап болза ону зрелищное искусство дээр азы исполнительское искусство дээр болза, шак ындыг чүүлдер кончуг ховар турган. Чүге дизе бистиң ада-өгбелеривис болза ол мал ажыл-агыйлыг, колдуу-ла мал ажыл-агыйлыг чораан болгаш, үргүлчү-ле мал-маганны болза ону кадарар, аңаа ооң өдек-чыдынын болза аштап арыглаар, белеткээр, чылыглаар дээн хевирлиг мындыг ажылдар колдап турган чүведе ындыг чыглып алган анаа дыштаныр ындыг барымдаалар көңгүс эвээш турган аан. Ынчап кээрге ол бүгү ындыг хөй, ындыг ам мал ажылы дээри кончуг ындыг чымыштыг ажыл шей, көшкүн амыдырал дээри кончуг чымыштыг, ынчалза-даа ол бүгү кончуг ындыг чай чок үеде болза кижилер эстетиктиг негелделерин канчаар хандырып турганыл деп айтырарга болза, харыыны ам бис шупту билир бис, ол дээрге улустуң аас чогаалы ындыг, аас чогаалы болза шупту мөзү-бүдүш хевирлээриниң школазы, кижизидилгениң школазы, хей-аът, сагыш-сеткилдиң бедик байлак болурунуң болза ындыг үндезини турган, ажы-төлдү-даа аңаа кижизидип, дараазында янзы-бүрү ужурлар, чаңчылдар-биле ону, ол бүгүнү холбап турган. Ол дээрге ындыг ниитизи-биле чугаалаарга, амыдыралга белеткээр улуг школа болуп турган ол болгай. Ооң иштинде болза кижилерниң бо бодал-сагыжын байыдар, байлакшыдар, оларның болза чогаадыкчы чоруун сайзырадыр ындыг хевирлер дээрге ол янзы-бүрү тоолдар ындыг, янзы-бүрү дем төөгү болгаш тоолчургу чугаалар, янзы-бүрү ындыг маадырлыг эпос дээн хевирлиг мындыг чогаалдар болза кижилерге ол үеде бо угаан-медерелин сайзырадыр, фантазиязын сайзырадыр шак мындыг база болуп келген. Бис билир бис, чай чок, хүнзедир хамык ажылды кылыр, ынчалза-даа болза кежээки үелерде болза өгге өг-бүле чыглып бээр үе турган. А ылаңгыя кыштың узун кежээлеринде. Ынчаарга хой малын кажаалап, кежээки быдаазын отка тип алган соонда, ам өгнү от долгандыр олурупкаш, шак-ла ол үеде болза чаладып эккелген турган тоолчу ийик бе? Азы чок болза ол өгнүң улуг, ол аалдың, ол кезек өглерниң болза улуг кижизи ийик бе? Чечен-мерген кижи ийик бе? Ол болза кежээ ам черле ажы-төлдү-даа бичии дыштандырып, оларга солун тоолдадып бээр, аал боттары-даа бичии дыштанып, ол уран сөстүң, чечен бодалдың күжү-биле, анаа ажыы-биле, дорту-биле сөглеп болбас бодалдарны ол тоол дамчыштыр ийик бе, маадырлыг чоруктар дамчыштыр болза, ынчаар чугаалаар, сагыш-сеткилин ынчаар ажыдар ындыг культуразы кончуг сайзыраңгай, бедик сайзыралды болза чедип алган болуп тур. Мындыг янзы-бүрү, чижээлээрге, Аңгыр-оолдуң тоожузунда болза «Шагаа» деп эгеден көрүп турар, көөр болзувусса, ында ам колдуунда-ла оюннар болуп турар аан. Баг кагары, чуңгулаары, ында даалылаар дээн хевирлиг массалыг оюннар болза, а бистиң темавыска дүүштүр бир эвес театр уран чүүлүнүң үндезин-дөстеринге хамаарыштыр алыр болза, ол болза кежээки үеде тоол ыдар болуп турар. Тоол ыдарда бис ам билир бис, ындыг тоолчулар деп кижилер база кончуг ат-сураглыг турган Тываның девискээринге. Албан ол тоолчуну болза адап-сурап чорааш, чалап эккээр чаңчыл база турган. Ынчап кээрге ол чаңчыл бистиң үеде болза чүү чүвеге дөмейлиг? Бистерде база ындыг, амгы үеде бистиң артистер болза гастрольдап чоруп турар шээй. Ынчап кээрге ол үени-биле алыр болза, база ол тоолчу бүдүн ол арбаннарны кезип, сумуларны кезип, кожууннарны кезип, ынчаар чаладып кээп, ол бодунуң ада-өгбелеринден дыңнап алган тоолун, ол кончуг өндүр идеяларны болза ол дараазында салгалдарже дамчыдып бээр ындыг улуг буянныг үүлелиг кижи чораан. Ынчап кээрге чаладып келген тоолчу болза хүндүс-ле ону тоолдай бербес болгай ындыг, а ол база хүндүс үеде ол аалдың болза бир-ле чүүлүнге дузазын, үлүүн киирип чыдар ында, бир-ле ажыл-агыйны кылып турар, чижээлээрге, арбай тырткан чүве болза, аңаа арбайны тыртып, дузалажып, ол өг ажылынга бичии дузалашпышаан, а кежээ кончуг шупту ажыл-агый доосту бээрге, чымыш доосту бээрге болза, ам шупту бо бистиң кежээ көөр, дыңнаар улуг чогаалывыс эгелээр болуп турар. Ам ол чүүлдүң солун талазы чүл дээр болза, чижээлээрге, маадырлыг тоол-дур, чижээлээрге, Каңгывай Мерген-дир ындыг аа. Ону болза тоолчу ыдарга эң-не кол чүүл бо дыңнап олурар кижилерниң чүгле бо дыңнаар талазы, мага-бодунуң дыңнаар кезии ажылдап турар эвес, ол бажының иштинде ону чуруп көрүп эгелээр-ле болгай ындыг аа. Ында болза кончуг чечен сөстер-биле, ындыг кончуг тодаргай каракка көстүп бээри-биле болза маадырның даштыкы хевирин, ооң кеткен идик-хевин, ооң адын, адының дериг-херекселин, ооң чурттап турар черин, кандыг тайгалар, хүртүң кызыл тайгаларның баарында чурттап турар, ооң болза тос аът долганып четпес токкулчага өргээзи, ооң иштики хевири шуптузунда болза ол тоолчу болза кончуг чечен-мерген, чедингир кылдыр ыдып ыдарга, а дыңнап олурар кижи ол бүгү чүүлдү болза караанда чуруп олурар шээй. Ол кижиниң шак ындыг, орус дылга болза ол воображение, ол хамык чүүлү болза сайзырап турар болур. Дыңнап орар бичии чаш кижи дижик, элээди назылыг кижи дижик, ол кижиниң бажынга ол янзы-бүрү чүүлдер болур. А ол тоолда болза солун чүүл ам ында ол маадырның ол маадырлыг херектер кылып чоруп турар үезинде болза кончуг ындыг ужуралдары дыка көвей болуп турар ындыг аа. Чижээлээрге, дуу чер биле дээрниң шапшылгазынга кым-биле ужуражырыл, дээр оглу Демир мөге келгеш, чүнү канчаарыл, азы чок болза дуу удурланыкчызы-дыр. Албан ол катты болур кижи маадырны болза албан-на бир ындыг шенеп, бир ындыг берге даалгаже чорудуптар. Ол даалганы күүседип чорааш, ол колдуу-ла улуг ындыг айыыл-халапка таварышкаш, өлүм-чидимниң аразынга четкеш, ораннар аразынга четкеш, ында бир-ле кижиниң бир-ле ындыг өгбезиниң, таныыры чораан кижиниң салгалдарынга ийикпе таваржыр, азы чок болза ону база ады хуулуп алгаштың, кандыг-бир арга-биле ону амы-тынын камгалап каар дээн мындыг дыка нарын болуушкуннар. Амгы үеде болза бистиң бо янзы-бүрү сериалдар дижик, янзы-бүрү экшннер дижик, ында болуп турар. Ол бүгү сюжеттер, болуушкуннар-дыр бе? Ол бүгү чүүлдер бистиң маадырлыг тоолдарда бар ышкажыл. Ол бүгү янзы-бүрү кижи ышкаш чугааланып турар, ында ындыг янзы-бүрү дириг амытаннар-дыр, албыс-шулбус дээн дижик. Ында ындыг чүү, дыка ындыг элээн ындыг фантастиктиг болуушкуннар көвей. Ынчаш ол бүгү чүүл болза ам ол үеде ажыы-биле чугаалаарга номну, литератураны, бистиң болза амгы үеде кончуг ынак кино уран чүүлү-дүр бе, театр уран чүүлү, бо черле янзы-бүрү бо оюннар дижик, аны чаш ажы-төлдүң ойнап турар оюн. Ол бүгү чүүлдү болза шак бо чүүл, шак бо тоолдуң, тоол ыдар бо бистиң культуравыс солуп келген болуп турар. Ынчап кээрге ол чүүлдү чүге театр уран чүүлүнге хамаарыштырып тур силер деп мындыг айтырыгга харыы болза, ону болза ыдып турар кижи бар болуп турар. Ону ыдып турар кижи бар. Ол болза тоолчу ыдып олурарда чүгле авторнуң хүлээлгезин күүсетпейн турар. Ол болза маадыр бүрүзүнүң адындан, өмүнээзинден маадыр бүрүзүнүң овур-хевирин дамчыдар дөмей-ле ындыг аяннарны күүседип чораан. Ындыг аа. Ооң соонда бис ам, бистиң бо үргүлчү болза мен режиссёрлар-биле, чогаалчылар-биле азы артистер-биле ол дугайында чугаалажыр бис аан. А тыва театр уран чүүлүнүң эң онзагай чүүлү өске уран чүүлдерге, чижелээрге болза, якуттарның-дыр, кымнарга-даа дөмейлешпес олонхо деп театр уран чүүлү бар-дыр. Чижелээрге, бо чөөн чүктен болза, театр но, театр кабуки дээн-дир. Ындыг боттарының национал ындыг онзагай чүүлү бар. А бистиң тыва театр уран чүүлүнүң шак ындыг өскелерге дөмейлешпес онзагай кандыг талазы барыл деп айтырыгны боттарывыс салгаш, сайгарып кээривиске, сайгарып-сайгарып кээривиске, а ооң ылгалып чыдар чүүлү болза мындыг ыдар, ырлап ыдар бо тоолду ырлап алганып, ийикпе ыдар шак бо күүседикчи уран чүүл дээрге бо бистиң национал культуравыстың өскелерге дөмейлешпес ылгавыр шынары ол чадавас деп мындыг бодалга келген бис. Шынап-ла көрүп турарга, чүге дизе, ийе, харын бөгүнде театрда артист кижи драматургтуң бижип каан чогаалын режиссёрнуң тургузуп бергени-биле шак мынчаар көргүзүп ойнап турар. Ол болза бо бистиң анаа ниити орус театр уран чүүлүнүң дүрүмнери-биле азы чок болза орус психологтуг театрның ындыг дүрүмнери ёзугаар күүседип турар болза. Ол бо бистиң ниити российжи ындыг чаңчылывыс ол болза, а ол эң-не бо бистиң боттарывыстың национал өскелерге дөмейлешпейн баар шынарывыска бо ыдып ыдар, ол күүседир бо чүүл кыс ындыг өскелерге дөмейлешпес деп ынчаар бодап тур бис. Ол бүгү чүүлдү культура шинчилеп турар, уран чүүл шинчилеп турар эртемденнер база бадыткап шинчилээр база дыка солун болур. Чүге дизе ол бүгү дээрге бистиң ам анаа бо херек кырында практик ажылдакчыларның анаа таап бодаашкыннары, ынчалза-даа бо чүүлдү черле шинчилеп, эртем ёзузу-биле шинчилеп бадыткаар чүүл болза, база ындыг дыка солун ындыг ажылдар көстүп кээп болур деп мынчаар бодаар. Бистер бо тоол уран чүүлүн болза, тоолдуң, тоолдаар уран чүүл, тоолчу кижиниң билир ужурлуг дүрүмнери кандыг болур ужурлуг дээш, оларны азы шинчилеп, маңаа тоол мөөрейлерин эрттирип турар бис аан. Эң-не кол чүүлү болза, Тоолду кижи часпайн ыдар ужурлуг болгаш, тоолду ыдып бериңер дилеп, ыдып берип көрүңер деп дилеп турда, ынавайн барып болбас ужурлуг. Оон соонда тоолчу кижи ол ынча көвей тоолдарны тоолдап тургандан, ол кижиниң угааны чаарт, чырык болгаштың дыка ындыг хөй чүүлдерни сактып аар аргалары көвүдээнинден, ол кижиниң кадыы база дыка экижип, ынчан чоруй баар деп турар. А тоол шинчилеп турар эртемденнер болза, тоолчу кижи тоолдай бээрге, тоолдуң ээзи чедип кээр деп ындыг чугаа бар. Ээзи чедип кээр болганындан, ол тоолдуң ээзи ол тоолду ыдып чоруур кижини кадагалап, камгалап чоруур ындыг бир камгалакчызы болур деп чугаалап турар. Ынчангаштың тоолду чүгле ындыг өг-бүле иштинге эвес, оон өске черлерге ыдып турган таварылгалар база бар-ла болгай-ла. Чижээлээрге, аңчы кижи, ол аңчы улус ырак-орукче аңнап чорупканда, база-ла бир-ле тоолчуну эдертип алгаш чоруптар. Ол бар үеде болза, ол тоолду таалап дыңнаан черниң ээлери безин улуг ак бугамны алзыптым, тоол дыңнаар дээш деп турар ындыг тоолчургу чугаалар безин бар аан. Ынчангаштың ол дээрге кижиниң-даа, бойдустуң-даа ындыг чараш чүүлге ынак болгаш чараш чүүлдү дыңнаксаарының ындыг улуг күжүн көргүзүп турар аан. Ынчангаштың тоолдаар уран чүүл дыка үр үе иштинде бистиң культуравыска сайзырап-сайзырап келгештиң, харын бо ном, оон соонда литератураның сайзырааны ийик бе азы бо театр уран чүүлү көстүп келгенинден ирги бе, та чүгел ийик, ол тоолдаар уран чүүл чидип бар-ла чыдар аан. Ам бо хүнгү үеде болза бистиң Тываның гуманитарлыг шинчилелдер институду ажылдап турар. Ол институттуң 72 чылдан эгелеп чыгган материалдарының аразында болза эң-не сөөлгү экспедиция, ол 2000 ажыг чылдарда сөөлгү тоолчу Сүт-Хөл кожуунунда чаңгыс кижи арткан деп чугаалап турар. Оон ам бистер бо «Тоолдуң чечени торгу дег чараш» деп ындыг мөөрей эрттирер бис бичии эге класстарның өөреникчилериниң аразынга. Ол мөөрейни эрттиреривиске, Сүт-Хөлден келген киржикчилер дыка күштүг боор. Олар мөөрейниң тиилекчилери болур аан. Ынчангаштың бис анаа ынчан дааппыдып тур бис ам база. Сүт-Хөлде ам-даа тоолдап турар улустар бар боор ийин деп. Сүт-Хөлде тоолдап турар улустарны ол ажы-төл чон дыңнап турар боор ийин деп. Ынчан бодап турар бис ам, ылап-ла тоолдап турар бе дээш катап аңаа чедип, база чугаалажыр болза эки. Ам силерниң чугаалааныңар ёзугаар ол өг-бүлеге олуруп алгаш тоолдап эгелээрге, маадыр бүрүзү кижи бүрүзүнүң бажында бодунуу-биле болур аан. Тускай чараш болур. Ону бис база эскерген бис, чүге дизе бистиң Тыва үндезин культура төвүнге «Тыва мульт» дээр проект болуп турар. Оон ол проектиге овур-хевирни мультикке көргүзер, чуруп бээр уругларга дээрге, чижээлээрге, Балыкчы багай-оол азы Өскүс-оол дээн-дир. Канчаан чуруп аар бис, кандыг боор болза эки-дир дээштиң, чурукчу ажылдап эгелээр деп баарга, кижи бүрүзү: «Чок, мен ынча деп бодап тур мен. Чок, мен Өскүс-оол мындыг боор деп бодап тур мен» дээш чугаалаары кижи бүрүзүнүң аңгы болган мен. Мен ынчан дыка сагынган мен. Оон ам ол тоолдап турар кижиниң бүрүзүнде, кижи тоолдап турда дыңнап орар кижи бүрүзүн бодунуң өскүс-оглу бар боор аан, бодунуң багай-оглу боор. Ай-хүн херелдиг даңгына-даа болза, ол кижиниң овур-хевиринде, бодап орарында бир аңгы боор. Ол боданыр арганы кезээде дыңнаар кылдыр база чаңчыктырар аан. Амгы үеде өөреникчилер, уругларны чаңгыс черге олуртуп аары дыка берге апарган, 45 минут иштинде олуруп шыдавас, оон ам чугаа дыңнавас апарган деп турар ындыг чылдагааннарны база тоолдап турар кижи олуруп алгаш, чаңгыс черге дыңнап, кичээнгейин ынаар салып, бодунуң иштики бодалынче кире бергеш, ол иштики делегейинде чуруп орар чүүлүнге сонуургалдыг апаргандан тыптып кээр деп. Ынчангаштың ол кижиге ону ынчаан чаңчыктырар аан. Бичии уругга, а тоолду кажан дыңнап эгелээр дээр болза, бичии тоолдардан бичиизинден тура-ла дыңнап эгелээр боор ийин. Ийе. Оон ам ол-ла бөдүүн тоолдардан чорткаш, оон хуулгаазын тоолдарже үнгеш, оон хуулгаазын тоолдардан эрткештиң, бөдүүн тоолдар, оон дириг амытаннар дугайында тоолдар, хуулгаазын тоолдар, хуулгаазын тоолдардан эрткеш, ол маадырлыг тоолдарга чедир ыдып турган. Тываның гуманитарлыг шинчилелдер институдунуң тыва чонга кылган эң-не улуг ындыг ачы-хавыяазы ол болуп турар. Ам ол фондуну тургускан, тоолдарны чыгган, оларны амгы үеде номнар кылдыр үндүрерге, бис оон-даа номчуп, мону номчуп бээр ужурлуг-дур бис. мону кылыр ужурлуг-дур бис, чүге дизе деп чүүлдерниге биске ындыг эге базым болуп турар, дыка ажыктыг болуп турар аан. Ам театр уран чүүлүнүң чаа чүүл деп турарынга чөпшээрешпейн баарының оон өске бир талазы база бар деп бодаар мен. Ол чүл дээрге, ында база бижип турар боор ийин, хам чүзүлгеге хамаарыштыр. Хам кижиниң овур-хевиринге хамаарыштыр. Ийе, мана хамның алганыры, хам кижиниң алганыры дээрге ол база бир тускай үндезин дөстериниң бирээзи болур. Театр уран чүүлүнүң төрүттүнүп келиринге чылдагаан болган ындыг салдар чедирген ындыг бир-ле укталган дөс болур. Оон аңгыда мен база бир чугаалаксаар чүүлүм, аныяктарның театры база турган. Ол чүл дээрге бистерниң ам билир силер, ындыг ойтулааш хевири, ол болза көңгүс чайгы үеде база ындыг сезоннуг болур аан ол чүүл. Оон соонда сактырга-ла ындыг шег, чайның сөөлгү айының 15-те сөөлгү ойтулааш болур аан. Ол дараазында сезонга чедир ам байырлажыр. Ол сезонну хаар, сөөлгү мындыг түңнел үндүрер, мындыг улуг ужуражылга. А ол черниң турар сцена база аңгы болур, девискээрлиг болур, ол албан аяң ишти черге болур, ындыг айдың дүне болур, ол дүнеки театр болур. А бистиң бо тоолдажыр бо культуравыс болза, өг-бүлениң кежээки театры, ындыг кышкы боорда кежээки, ону болза чайгы кежээлерде база тоол ыытпас, чүге дээрге чайгы кежээлерде ажыл өске болур-ла болгай, ындыг. Ынчап кээрге чүгле вот кыштың узун кежээлеринде, бо шагааның ак айы дээн хевирлиг бо үеде болза тоол ыыдар культура кончуг мындыг күштелип келир боор аан. Оон часкаар база ол чүүл солчуп эгелээр. А чайгы үеде болза, ам чайгы кежээлерде болза, ындыг колдадыр тоол ыыдар чүүл шала эвээжей бээр. А вот аныяктар чайгы кежээлерде болза, чайның айындан эгелээш, чайның 3 айында болза, ам ындыг ойтулааш болуп эгелээр. Ол чүүлдер алызында ындыг солун, чижээлээрге, «Хайыраан-бот» деп шииден мындыг чаңгыс домак дижик, мындыг ары ажып чораан оолдар мындыг ыры ырлажып келген чүве, угбай. Ам ынчап кээрге көрүңерден, бистер чаңгыс девискээрге чурттап чораан улус, бистиң репертуар, бистиң ол кезек черниң аныяктарының репертуар чаартынар ужурлуг болгай. Канчалдыр чаартынып турарыл? Ынчап кээрге олар болза дуу ол албан бир-ле черже ажыл-агый, ада-иезиниң аайы-биле тараалап ажып чораан, арыже ындыг тус өөртүп алгаш, тараалап ажып чорааш, ол черниң ол аныяктар чыыжынга, ойтулаажынга киришкеш, оон чаа ырларны оон дыңнап келир. Ынчалдыр бо репертуар Тываның девискээринге база солчуп, чаартынып, бот-боттарынче тарап турган болуп турар аан. Ындыг ол бүгү чүүл алызы барып, ындыг бо фестиваль культуразынче база төрелдежип турар аан, амгы үеде болза, ооң-биле дөмейлежип болур дээн хевирлиг. Ол база тус-тус черлерниң күүседир, ырлаар, ойнаар, ындыг тускай уран чүүлдериниң хевирлери аңгы-аңгы турган болгай. Ынчангаш чаартынып турган, шак ынчаар хан солчулгазы ынчаар болуп турган дээш. Ынчангаш дараазында бистиң ужуражылгаларывыста ол чүүлдерни элээн делгереңгей база чугаалажып болур. Ол кижиниң өөреникчизи болур улустар чанынга тоолдаарга эдерип чоруур. Ол кижини эдерип дыңнаан тоолун улаштыр доктаадып, боду өөренип-өөренип, оон соонда башкызы, тоолчу кижи ам тоолду ыдып көрем, сени мен ам дыңнаайн дээрге, тоолду ыдарга, төндүр ыдыптарга, сен мында-мында частырыглыг болдуң дээш, частырыгларын төнчүзүнде чугаалап бээр деп турар аан. Чүге дизе черниң адын адап тургаш, мынчаан адаан, маадырның адын адап тургаш, мынчаан адаан дээштиң. Ынчаандыр чугаалап берип турар. Ам ол тоолчу кижини чүгле дыңнап орар аан, көрүп орар. Чүгле дыңнап көргеш, оон боду бажынга доктааткаш, ол кижи тоолду чугаалаар аан. А ол чап-чаа-ла бо репертуар солчуп турган деп турар черге база ол база баргаш, дыңнааш, көргеш, оон келгештиң база-ла күүседип турар аан. Тыва улустуң ол уран чүүлге өөренириниң эң-не үндезин ындыг амгы эртем дылы-биле чугаалаар дизе методикалар ол болуп турар аан. Көөр, дыңнаар, оон боду күүседир, шенээр. Ам эге школага болза өөреникчини өөредип тургаштың материалды тайылбырлаарда база көргүзер боор. Хөй кезиинде көргүзер, оон дыңнадыр, оон соонда ол кижи ону өттүнер боор. Дыка ындыг эге билигниң-даа ындыг үндезин дөстер бо тыва улустуң уран чүүлүнүң дөзүнде турары дыка кол болуп турар. салгалдан салгалче дамчып, үеден үеже кээп, солчуп келгениниң чаңгыс ол аргалар, ол шупту чүүлдү ындыг аан чедиреринге дузалыг турган аан. Оон ону каяа-даа биживейн-даа турган. Ону ийе, ынчан ам бо интернет дамчыштыр кая менче ол чаа ырыны чорудуп берем дээр арга чок турган болгаштың, ол албан-на ону ол кижи ынаар ырак-узак черже аттыг-чадаг чоруп чорааш, азы төрелдеп чорааш, азы кудалап чорааш дижик. Бир-ле чүүлге чорааштың ол кижи дыңнап кээр-ле болгай. Дуу хем белдири чедер дээрге, четкеш кээр дээрге, ол ам бир айның херээ ышкажыл. Ол ынчап чорааш, ол кижи хамык чондан, улустан дыңнап алган чаа чүүлдерин бо чаартып кээр. Улус ону четтикпейн манаар турган. Ынчангаш ол бүгү чүүлдерни база күүседир, ону көөр кижилер база бар, дыңнап көрүп турар кижилер база бар. Ынчангаш театр-дыр деп адап болур, ындыг дидимел база адап болур бо шынарлар бар ышкажыл. Ол тоол болза шии база дириг уран чүүл болгай. Театр дээрге дириг уран чүүл, ол бөгүн болза шии мынчаар болган, шак артист мынчаар ойнаан, бо чүүлде шак мынчаар-дыр, ол сөстерниң утказы шак мынчалдыр дыңналган. А эртен ол шиини катаптап көргүзерге, дөмей-ле ол дириг уран чүүл болганда, бичии-ле өскерлип турар боор аан. Бир-ле чүүл, ол хүн ол сөстү чугулалап адап турган артист ону, ол сөстү шала билдинмейн, өске сөстү чугулалай адаптарга, ону дыңнап, көрүп орган, дыңнап орган көрүкчү ол уткаларны бир аңгы бодунуу-биле хүлээп алыр. Ындыг, ол маадыр ол көрүкчүге бир аңгы кылдыр көстүп кээр, бир талазындан көстүп кээр. Шак ол чүүл тоолчу база ындыг-дыр. Ол тоолду ам, ону ам үн бижидилгези-биле бижидип кааш, чүгле салып бээр, магнитофонга салып бээр чүүл эвес, ону болза дириг тоолчу ону ыдып орар, кандыг-бир болуушкуннарның дээш-дараалашка-даа солчу берип болур ындыг, баштай бо маадырга-даа ужуражы берип болур. Ындыг чүүлдерниң бары база ол дириг уран чүүл деп чүүлдү көргүзүп турар. Ол ыдып турар, күүседип турар күүседикчи бар, ону дыңнап орар азы көрүп олурар көрүкчү бар. Ынчан ол бүгү бар болганда, ол театрның, театр деп бо ожуктуң үш дажы көстүп келир. Көрүкчү, ындыг, көрүкчү, ооң күүседикчизи, оон соонда сюжет азы төөгү, болуушкун бо бар. Ол үш шынар бар болган соонда, ол үш ожуктуң үш дажы бар болган соонда, ону театр деп адап болур. Ынчангаш эң-не кол чүүл ону болза эртем ёзузу-биле бис шинчилеп, ону бадыткап каар болзувусса, бистиң уран чүүлүвүс, уран чүүлүвүстүң база төөгүзүнге база үнелиг болур. Ооң быжыгарынга үнелиг болур деп бодаар мен. Ынчангаштың өг-бүле театры дээрге кышкы узун кежээлерде узун чараш тоолдарны ыдары, ону ажы-төлдүң боттарынга кичээнгейлиг дыңнап аары, ол дээрге ындыг кижини кежээки үеде ындыг чараш хуулгаазын делегейже чоргузуптар. Дыштандырып, ийе, дыштанып, угаан-медерел сайзыраар, ону бодаар, оон багай чүүлдү эки чүүл тиилеп каарга, ол тиилелгеге сагыш ханып, эки дыштанып удууру эң-не кол-ла. Ынчангаш кадыкшылга база дыка ажыктыг турган деп бодаар мен бир талазында. Амгы үеде болза сериалдарны ындыг болчу аан. Эң-не ындыг конфликтный ситуациязынга келгеш, азы эң-не кол ындыг айтырыынга келгештиң, үзүп кааптар. Ийе, көрүкчүнү манаашкынга арттырып кааштың, оон дараазында кежээже ынчалдыр чоргузуптар. А ол манап турар үезинде ол кижи, ийе, бодаар апаар аан. Айтырыгларны салыр, харыыны дилээрин, тыварын оралдажыр, өске бир кижи ону сайгарып чугаалажыр. А тоолдар база ындыг-дыр, улуг маадырлыг тоолдарны болза 7 кежээ ыдар, 10 кежээ ыдар дээн хевирлиг мындыг узун болур аан. А ол бүдүүн бичии уругларга тоолдарны бодаарымга, ынчалдыр келгештиң ол сюжет төнгеш, тиилеп каан аас-кежиктиг чуртталга эгелей берген дээрге дыка эки боор деп бодаар мен. Оон ам ол кижи шынап-ла ындыг болур ужурлуг деп чүүлге шымзыгары белен боор аан. Ол боду бодунуң амыдыралынга база шак ындыг ону бадыткаарын кызыдар, ындыг эки чүүлче чүткүүр, ындыг соруктуг болуп артып каар, ындыг шала холу салдынчак суларгай болбас. А ол дээрге эң-не кол, көшкүн амыдыралга кол чүүл ышкажыл. Бо соруктуг болур, бир-ле чүүлдү чедип алыр ужурлуг, быжыг болур, шыырак болур ужурлуг. А ылбыргай, суларгай болур болза, шак ындыг байдалга болза, оон ол кижи болуп дараазында туруп бээр, бут кырынга туруп бээри кончуг чигзинчиг апаар. Ынчангаштың ол Бир-тээ чамдыкта чүге тыва тоолдар шала каржыл деп айтырыгга, бо харыы бо болуп турар аан. А көшкүн амыдыралга болза быжыг болурунга шак ол идигни бээр ужурлуг бо сюжеттер ынчангаш ындыг болган деп мээң бодалым болза ындыг-ла-дыр. Ол Маадырның таваржып турар айтырыглары ам бо дораан чүгле боду чааскаан шиитпирлээр, оон өске ону шиитпирлевес боор болза, ол болза өлүм биле диригниң аразында турар айтырыг боор аан хөй кезиинде. Оон ынчангаштың бо узуткавас болза, болдунмас черлерге ол-ла дөңгежик аан. Бичии уругларга бо-ла чугаалап турар, амгы үеде ада-иелер коргунчуг деп база санаар аан. Ам шынында кижини ындыг быжыг, ындыг чидиг айтырыгга кижи база таваржып болур дээн ындыг үзел-бодал ында бар деп. Силерниң айтканыңар дыка чөптүг болду, шын болду. Ынчангаш тыва өг-бүле театры бистиң үндезин культуравыска черле турган, ооң кезии дээрге улуг тоолдаар, уран чүүл, тоолчу кижи кол турганын бо хүн Эрик Олегович Норбу-биле сайгарып чугаалажып көрдүвүс. Биске аалдап келгениңер дээш улуу-биле өөрүп четтирдивис. Бо хүнгү эфиривис дыка солун болгаш ажыктыг болган деп санаар-дыр мен. Театрның-даа көрүкчүлеринге солун чүүлдер көвей болур, бистиң-даа көрүкчүлеривиске солун чүүлдер көвей боор деп санаар-дыр мен.